Padagos ang pag-inguha kan Sunwest Care Foundation Incorporated o SCFI na matabangan ang mga nagtitirios na residentes, ini sa paagi kan sa indang pigmukna ng mga orchard farm sa piling barangay sa probinsya nin Albay. Pira sa adopted barangays kan SCFI ang barangay Mariawa sa Legazpi City, naigwa ng 5.35 hectares na orchard farm ngunyan. Sa laog kay ni, nakatanom ang 535 na puunin langka. 3.1 hectares naman ang orchard farm sa Barangay Estanza na binuksang kan taong 2022. Nakatanuman digdi ang 1,361 na puunin lansones, tamarind, pomelo, lunggan, seedless avocado, guyabano, pomelo, custard atis, guapol, kiat-kiat, chico, coconut, makapuno, mango, langka, grapes asin mangustin. Sigun kay Jose Publico, ang Agriculture Development Coordinator kan SCFI, kabali ang orchard farm sa Environmental and Advocacy Program kan sa indang opisina na obhetong makatabang sa kapalibutan maging sa komunidad na mataong trabaho sa mga residente kan sa indang adopted barangays. Under po ni environmental protection is si climate change adaptation. So si foundation po sa pagmantirin ning ang kapalibutan is nagpapatanom po siya ng mga punong kahoy. Pero aside po sa punong kahoy, ang pigtatanomi po is mga fruit bearing trees kasi igwa na siyang epekto sa ato na kalikasan, igwa po siyang benefits in economically kasi syempre in the future maga-produce siya ng mga bunga na pwedeng mapakinabangan sa komunidad po. Duwahas sa tulong taon na piglalauman na magbungaan mga puon na ini. Ang primerong mga bungaan gagamiton sa propagation na pagpapadakol kan mga pananom. Makalis ka ini, ipapanauman sa mga residente ang mga bunga na mapaproducer sa mga masunod ng taon. Matauman daa ini ng trabaho sa mga residente, urog na sa inobasyon na dadarahon ninda sa mga farm. Digdi po si foundation as corporate social responsibility po ni Sunwest, pinag-iisipan po ni foundation na sa mga maabot na panahon is makikoordinate sa barangay as in sa community para i-organize po sinda kung ano ang pwedeng magibo digdi sa farm na pwedeng maging beneficial man po sanda. Saro po dyan ang pwede sindang makuami sa pagtabang, sa pag-maintenance. Saro po pag nagbubunga na ini, pwedeng mapagkuan na source as additional ng jackfruit, tapos kung ano pa ang pwedeng magibo sa jackfruit. And kung ito nga po, pag nakaproduce po kami, nakapropagate, pwede po sila maging beneficiaries na makakareceive po ni mga libreng pananom po sa ading abuyog na langka. Ngani mas siguro na healthy ang mga pananom asin harayo sa mga peste, regular man ining pigbibisita kan sa indang agriculturist. Kada week po nagkakaigwa po kaming ring weeding method po sa kada saro po ning langka na nakaplanted po din. Piga-maintain po naman ang growth nila po. Di sila po ma-stunted, yung mga mabansot po. Hini po. Tapos, nung summer po, nag-dilig po kami, nag-baribi po kami din. Ngayon, nga na po, dahil naman po kami nag-dilig. Igwa na po, nagka-season na po ng rainy season na po. Kaya, yan po ang kuhan po naman dito sa orchard farm, Mariawa Orchard Farm. Mientras tanto, ino to nagmukna nin Demo Orchard Farm sa Barangay Lamba kan taong 2021, igwaman ka ini sa laog kan Misibis Bay Resort sa Barangay Misibis, Bakakay. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Bue.